Nodwedd sy'n andros o ddefnyddiol wrth chi ddefnyddio Google Classroom ydy y gallu i'w chwytho deunyddia dysgu. Be dwi'n cyfeirio at nhw fan hyn ydy allwch chi i'w chwytho cyflwyniadau, da chi wedi greu'r PowerPoint, allwch chi i'w chwytho dogfennau, da chi wedi greu'r Word, mi allwch chi gynnwys dogfennau PDF, mi allwch chi gynnwys dolenni i fynd y disgyblion drwodd i wahanol adnoddau ar-lein. Mi allwch chi gynnwys fideos, lluniau, so mae bron yn bod yn ddiddiwedd o ran y math o stwff allwch chi gynnwys fel deunyddia dysgu. Be sy'n dda efo'r math yma o ddeunyddia ydy maen nhw ar gael pa mae'r disgyblion angen nhw, so maen nhw ar gael ar alw. Felly os ydy disgybl yn adolygu ar gyfer arholiad er enghraifft wan yn yr uwchradd, mae'r deunyddia yma i gyd yn mynd i fod ar gael iddyn nhw pa maen nhw i hangen nhw. Felly, mwyn ychwanegu deunyddia, dwi'n mynd i glicio ar dudalen gwaith dosbarth. Gar dop dudalen mae gynna i'r botwm creu. Dwi'n mynd i uwchlwytho deunydd sy'n cefnogi gwaith lluosi. Felly peth cyntaf dwi'n mynd i wneud ydy creu pwnc. Mae creu pynciau'n ffordd da, fel da ni wedi dangos mewn fideo sy'n gynharach, creu pynciau'n ffordd da gadw trefn ar yr holl gynnwys. Dwi'n mynd i alw hwn yn lluosi. Dyna ni, mae'r pwnc lluosi, mae'r ffolder lluosi yma wan yn barod. Dwi'n mynd i glicio ar y botwm creu eto, a dwi'n mynd i ddewis yr opsiwn deunydd. Mae'r sgrin yma wan yn mynd i ymddangos, a be ydych chi angen gwneud ydy rhoi teitl i'r deunydd. So dwi'n mynd i uwchlwytho ar gyfer dosbarth blwyddyn 6 wan, gwaith adolygu lluosi rhifau 3 digid. Rhoi teitl, lluosi rhifau 3 digid. Mae'n arfer dda bod chi'n rhoi disgrifiad o be ydy'r adnodd da chi'n uwchlwytho. Dwi'n mynd i neidio heibio hwn wan i fi gael symud ymlaen at y darn yma sef yr ychwanegu. Dwi'n mynd i glicio ar gair ychwanegu, a mae gen i nifer o opsiynau. Mi allai fod wedi storio be bynnag dwi eisiau rannu yn fy Google Drive. Mae hwnna'n arfer dda, mae'n hwyluso y ffordd mae'r holl beth yn gweithio. Er enghraifft, os oes gennych chi gyflwyniad PowerPoint neu dogfen Word wedi cael ei greu, mi allwch chi uwchlwytho hynna'n syth i'ch Google Drive heb unrhyw broblem. Felly mi allai ddewis rhywbeth o'n Google Drive. Dydwch bod wedi recordio fideo ar Screencastify. Dwi eisiau rhannu'r fideo hefo'r disgyblion ar Google Drive fysa hwnna wedi cael ei storio ag ati. Dolen, cyfeirio wan at dolen i adnodd sy'n bodoli ar-lein. So sy'n gallu bod yn dolen i safle we. Sy'n gallu bod yn ddolen i fideo Screencastify. Sy'n gallu bod yn ddolen i fideo dwi wedi greu ar Flipgrid. So mae hwnna'n dych chi drwodd at unrhyw adnodd sy'n byw ar we. Opsiwn arall ydy ffeil. So os oes gen i gyflwyniad PowerPoint dwi wedi greu ar fy nghyfrifiadur, mi allai glicio'r ffeil nôl hwnnw oddi ar yng nghyfrifiadur ei osod yma. A'r pedwerydd opsiwn ydy YouTube. Mae lot o fideos andros o ddefnyddiol yn bodoli ar YouTube, felly mae bosib i chi chwilio am fideos a gosod heina fel atodiad i'r adnodd yn fan hyn. Dwi'n mynd i fynd i Google Drive oherwydd dwi wedi creu fideo ar Screencastify chydig o ddyddiau yn ôl, ac dwi eisiau dod o hyd i'r fideo yma wan yn fy Google Drive i. Dyma fo'r fideo. Dwi'n clicio ar y fideo a dwi'n mynd i clicio ar y gair mewn osod. So mae hwnna wan wedi gosod fy adnodd i oddi ar Google Drive, wedi gosod hwn yn fan hyn. Mae gen i opsiwn o gynnwys mwy nag un peth yma. Er enghraifft, sy'n gallu bod yn fideo, sy'n ni hefyd yn gallu cynnwys cyflwyniad PowerPoint oddi ar fy nghyfrifiadur. Felly dwi'n gallu clicio ar y gair uwchlwytho, dwi'n gallu clicio ar y gair browse. Dyma ni y cyflwyniad. Dwi'n mynd i glicio ar y gair open. Mae hwnna wan wedi uwchlwytho cyflwyniad PowerPoint a fideo. Sy'n ni wan gallu mynd cam ymhellach, sy'n gallu mynd i ychwanegu dolen, rhoi dolen i adnodd ar-lein, so sy'n gallu bod safle we, defnyddiol ac yn y blaen. Felly nad dwi wedi gorffan ychwanegu fy adnoddau, dwi'n gallu dewis pwy sy'n derbyn hwn. Ydw i yn gyrru hwn allan i bob myfyriwr yn y dosbarth, neu dwi'n gwahaniaethu'r adnoddau yma ond yn gyrru hwn allan i grŵp o blant o fewn y dosbarth ac ati. A'r darn ola ydy cysylltu hwn efo pwnc, so mae hwn yn eistedd fewn lluosi. Dwi'n mynd i glicio lluosi a dwi'n mynd i glicio ar y gair postio.